You clap your hands. Okubuuzibwa okwa siniya ya kana nikutandika nyenkyakare n'ekibuuzo kya briefing kandi orw'okubanza kutandikye omu butongore. There are students who end up performing poorly in school even when they are smart, even when their intelligence quotient is high. Why? Because of fear. Fear. Nambwenu nimbashaba do not fear. Omureeberezi w'obureeberezi bwa West Ankole, Right Rev. Johnson Twinomujuni, yaaheereza abeegi obukoryo obw'okuhika ebibuuzo. Your handwriting may betray you. Examiner nakwata orupapura omu INEB nareeba orupapura rwawe nagira ati ogu niryo atihaine ekirimu kandi obu obundi oinemu points. Write well, make sure that your handwriting can be read. Reaching this day and you are dedicated, we cannot take that one for granted again. It is very big, it is a blessing. I am reminded of Hebrews chapter 13 verse 5. I will never leave you alone. Tindikusigaho kandi tindikureka wenka. This is what you should take up. Candidates, where are you? Where are you candidates? Where are the candidates? Senior fours, senior sixes. This is God's assurance. As he has been in the past, in this school, we have had, we have seen results. As he has been doing, he is a sovereign God. Bakuru b'eishomero rya Plus Two High School, Bushenyi, baahamize abazaire ngu abeegi babatendekire ekirikumara okubata akamwenyo aha matama. The good news that we are yet to receive, itwe nk'eishomero nka staff nka administration nka management, we are hopeful that these ones they are going to foster excellence in academics this time around. All candidates, just be confident, just be focused, you'll make it. We are on our knees for you and you'll make it. We are very confident. Na bwanyima omureeberezi yaahaasirira abeebembezi b'abeegi abaaherize kutooranwa kandi baateera ebiragaano. Be a good example to the rest of the students in matters of discipline. Was our dedication and it was all successful because of the encouragement that were given by our bishop who encouraged us and we are hoping to excel highly. We are really grateful for he has come and majorly because that is what we are waiting for generally. We are very ready for doing it, we are very ready to do UNEB and we are really hoping for the best. Eishomero rya Plus Two High School ni rimwe omu mashomero agarikukora kurungi omu ihanga ryona n'okugunjuura emicwe omu beegi oteebirwe n'okushohoza abantu b'omugasho Kandi omwegi orikusinga abandi naatwara miriyoni emwe nk'ekihembo. Our theme this year ku baareebire ebyabaireho baagira ngu ahabwaki tutakukwatamu ngu mark emwe eburiire nkahi egyo eya 20 years abaana bana boona kukora 19 mbwenu aba baagira ngu for them they are going to foster for excellence abaatsigara muteerere candidates b'eriizooba engaro. The Father, the Son, and the Holy Spirit be upon these your children. Gashakwa Michael Atwakiire.